Günaydınlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anlaşılan o ki her ünlü adliye koridorlarını bir kere tadacaktır. Her ünlü bir kez kelepçelenecektir gibi bir sonuç. Şimdi en son yine bir tutuklama haberi aldı. Bu tutuklama haberi gerçekten beklenilen bir haberdi. Çünkü Oğuzhan Uğur'un Haluk Levent'le ilişkisi zaten konuşuluyordu malumunuz. Şimdi Oğuzhan Uğur'un ahbap soruşturması kapsamında gözaltına alınması sabah saatlerinde oldu. Ve toplam gözaltı sayısı da 7 oldu. Şimdi 14 kişi biliyorsunuz Haluk Levent'in de aralarında bulunduğu tutuklandı. Ahbap Derneği ile yürüttüğü çalışmalar nedeniyle Oğuzhan Uğur'un dikkat çektiği söyleniyor ama asıl problem şu. Yurt dışından öyle büyük bir miktar para aktarılmış ki Oğuzhan Uğur'un hesabına. Şimdi bu da dikkat çekmiş. Her şeyin bir açıklaması var. Arkadaş bu memleket bana İBAN'ıma atılan 2500 liranın, 1000 liranın, 3 liranın, 500 liranın hatta 10-15 bin liranın ki bugün 10-15 bin lira düzgün bir yerde iki kişinin balık yeme, kebap yeme parası. Ciddi söylüyorum yani. Eğer buysa, bunu soruyorsa abi bir zahmet de birkaç 100 bin doları, birkaç milyon doları soru versin ya. Biz birbirimize babam bana ben anama kardeşime borç para alıp atarken geri verirken ürküyorsam şu İBAN denilen lanetten bir zahmet havadan gelen ve yurt dışından gelen binlerce doları bir soru verin ya. Sana bana geliyor mu kardeş yurt dışından dolar, döviz? Durup duran evinde oturan, işini yapan, mesaisini yapan yayıncıya yağıyor mu para? Yağmıyor. Yani bakın arkadaşlar ben burada bakıyorum şu Alaçatı kiralara. Aylık 800 bine villa var. Bak aylık 800 bin lira kirası. Aylık. Ben yaz sezonu için mi diye aradım. Hani 4 ay 5 aylık. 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 Bir de aşağılayarak böyle diyorlar. Evler 20 milyondan başlıyor. Berbat. Ama bunları alan paralar var. Her yer müteahhit dolu. Her yer ev arsa dolu. Çatır çatır burada oturan yaşayan insanlar var. Bu paraları insanların hangi meslekte tutuklanınca hepsine sorsa en zengini bile maksimum aylık gelirim 500 bin lira diyor. Bak en zengini bile. Ulan bu paralarla siz ne oturduğunuz evde oturursunuz, ne bindiğiniz arabaların sigortalarını, vergilerini ödeyebilirsiniz, ne benzinini alabilirsiniz. Neden bahsediyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz siz? Yani saçma sapan, tamam mı? Anana yolladığın parada İBAN'ın derdine düşmüşken yurt dışından 100 bin dolarlar gelen insana soracaksın kardeşim. Ne oluyor diye. Gözaltına alışını izliyoruz Oğuzhan Uğur'un erken şartlarda. Oturduğu evde şahane bir çıkartıyorlar. Babam boşuna demiyor senin meslektaşlarını yani herkesin bir taraf bu sektörde demesi. Kimseyi suçlamıyorum. Herkes masum. Herkes masum da böyle aniden sivrilip de aniden bu kadar zenginleşen insanlara da hayretle bakmaktan geri kalamıyorum maalesef. Açıklamasını ben de merak ediyorum ama çok ciddi bir açıklama olsa olurdu. Zaten Oğuzhan Uğur'un daha önce de başı bir belaya girmemiş miydi? Yayında yaptığı bir söylemden dolayı. Şimdi burada bir şeyler söylüyor. Açıklamayla ilgili başka bir şey daha aktaracağım. Bölgesine dönecek misiniz? Şu an böyle düşüncemiz yok, bakacağız. Neden bu kadar uzun sürdü? Gerekli bilgileri verdik. Yakında duyuyoruz. Çok teşekkür ederiz. Daha sonra konuşuruz diyor. Yani adliyeye götürüldü. Klasik tabii ne olacak? Gözaltı süresi dolunca veya işte adli kontrol gözaltı süresi sonra savcıya gönderilecek. Tutukluluk mu değil mi anlamayacağız. Devlet varmış diyen Münevver Erdik arkadaşımıza şöyle söyleyelim. Güzel kardeşim, devletle hükümet ayrımını önce bir ayır. Bir tane sözlük aç, bir kitap aç, 2 rekat bir şey oku. Devlet ne, hükümet ne onu ayır. Türkiye Cumhuriyeti devleti 1923'ten beri var. Devlet başka bir şeydir, değişmez, tektir.
Kaç tane hükümet değişmiş peki 1923'ten beri olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde? 100 civarı. Yani devletle hükümetin ayrımını yapamayanlar beni izlemeyebilir mi acaba? Şimdi devam edelim efendim. Şöyle şeyler konuşmadı. Ne demek ki neymiş? Devlet varmış yazar. Özür dilerim Münevver. Çok özür dilerim. Hidrojen yazmış. Hidrojen yazmış. Ya devlet denmez zaten ona yani. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Devletle hükümet farklı şeyler. Kaynak bellidir. Kalem kağıt. Kalemi alırsın ya gözüne saplarsın karşındakinin ya oturur roman yazarsın ya şiir yazarsın ya bir şey yazamaz karalarsın. Onu yönetmek senin elinde olan bir şey. Şimdi devlet kalemle kağıt ya da devlet kalem biz kağıdız. Hükümet eline aldığı zaman ne yapacak? Onun becerisi, yetesi, tavrı tarzı durumuyla ilgili bir şey. Yani devlet değişmez, hükümetler değişiyor. 100 tane değişiyor mesela. Değişti mesela. Sadece rekor tabii son 25 yılda. Şimdi Oğuzhan Uğur'a ne olacak bilmiyorum ama şöyle bir şey oldu. Bomba açıklamalar geldi tabii Haluk Levent'ten. Biraz böyle bahsettiğiniz hükümeti karalayıcı bir şeyler söylemeye kalkıştı ama hiçbir ifade yayınlanmadı. Demişti ki bombalar patlayacak. Her şey açıklanacak. Benimle birlikte asıl bombalara siz bir hazır olun filan demişti. Şimdi bakın bununla ilgili hemen ben size bir açıklama vereyim. Ama ne oldu? Hiçbir şey olmadı arkadaş. Hiçbir şey çıkmadı bu işin içinden. Bahsedilen şeyden hiçbir şey çıkmadı. Neden? Peki neden? Adalet Bakanı ile ilgili birkaç cümle söylemeye kalktı. Yine çıkmadı. Şimdi buradaki sorun şu arkadaşlar. Haluk Levent'e niye güvendiniz? Onun hırsız, dolandırıcı, becerikli ve nitelikli bir dolandırıcı olması, kumarbaz olması, kanan insanları geri zekalı yapmıyor. Onu dolandırıcı ve namussuz yapıyor. Şimdi hepimizin başına mutlaka bir dolandırılacak. Benim nikah şahitlerimden geldi başıma ya daha ne olsun. Hepimizin başına bir uğursuzluk. Tanıdığımız, tanımadığımız, bakkal çakkal komşu bir hak yeme gelmedi mi? Geldi. Bu bizi geri zekalı, aptal, salak mı yaptı? Karşımızdakini düzenbaz, fırsatçı, hilebaz, yalancı mı yaptı? Şimdi Haluk Levent işini düzgün yürütürken bazı ünlüleri de çıkarıyorlar. İşte bak bu kadın da buna destek vermişti. Abi nereden biz? Sen bir bak bakayım, destek başka bir şey. Nemalanmak başka bir şey. Haluk Levent'in cebine giren paradan komisyon almış mı? Ortak iş mi yapmış? Ortak reklam mı yapmış? Birlikte mi malları götürmüş? O başka bir şey. Çıkıp Saftoros Ahbap Derneği'ne bağış yaptım. Şunları yolladım. Demek başka bir şey. Ha bir de ben buna zaten inanmıyordum. Sen biliyordun demek ki. Sen adamın iç yüzünü de biliyordun. Karanlık olaylara daha yakınsın. Sen demek ki o tip sularda yüzüyorsun ki dolandırıcıları tanıyorsun. Marifet mi? Ha bir tek Fatih Altaylı'nın dediği bir şeye takılıyorum. Ve aslında bunu hepimiz takılmalıyız diye düşünüyorum. Bu adam hapisten çıktığında işte dolandırıcılık, kumar, bilmem ne suçlarından, sahte çek senet suçlarından nasıl böyle bir dernek kurduruldu ve paralar verdik biz bu adama? Yani halkla ilişkileri çok iyi yürütülmüş bir şey. Şöyle bir şey olmalı bence. Suçlarını hapiste çekip çıkacağına insanlar ya bu adama kumar, dolandırıcılık ve sahte senet yüzünden güvenilemez. O yüzden ben bunu buranın başına getirmeyeyim. Bu insanlar dernek açamasın diye insanların bir siciline bakılmalı. Evine çalışan kadın kapına iş yerine bekçi alırken insanlar bakmıyor mu GBT'ye? Koskoca derneğe teslim edip bu ülkenin milyonlarını akıttığın adamın hiç mi GBT'sini bilmiyorduk? O da bizim salaklığımız. Daha doğrusu ahbapa para verenler veya para verenin de saflığı olabilir. Derneği kurduranlar. Ama şöyle de bir enteresan yan var. Haluk Levent yarın eğer üzerine yeterince iyi gidilmezse elini kolunu sallayarak da çıkabilir. Hiçbir yerde imzası yok adamın.
Avukat da onunla birlikte tutuklandı tabii. Enteresan. Yani avukatın da olmadık ilişkileri var. Belediyelerde orada burada şurada nasıl girdi nasıl çıktı belli değil. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Hayırlara gelsin demekten başka bir çare yok efendim bu konuyla ilgili. Şimdi bir başka bu arada yasaklı madde operasyonun vardı biliyorsunuz dün. Sıla halen gözaltında. Gözaltında bir sürü isim var. Tutuklanan isimler ise belli oldu. Şöyle bir verelim bunu. İlyas Yalçıntaş, Ayşenur Balcı, Şefik Ömer Dolman ve Orhan Yıldız tutuklandı. Sıla Gencoğlu henüz serbest bırakılmadı. Ünlü yapımcı Fatih Aksoy serbest bırakılan isimlerden oldu. Şimdi ne olacak Sıla'ya? Niye bekleniyor? İşte test sonuçları çıkmıştır da belki başka deliller bekleniyordur. Peki bu 4 isim neden alelacele tutuklandı, diğerleri bekletiliyor? Şöyle olabilir. Bu 4 ismin telefonlarından mesela çok önemli ve çok net ipuçları çıkmış olabilir. Zaten İlyas Yalçıntaş'ın evinde tartı çıkmış. Ve tartıda şey olmuş. Oğuzhan Uğur serbest mi bırakıldı bakalım. Tartı hassas terazi varsa evinde ama biz kadınlar onu kek yapmak için de kullanıyoruz yani. O da demiş ki kalori hesaplamak için, gıdama dikkat etmek için kullanıyorum demiş. Enteresan. Yani hassas terazi çıkmış evinde, o yüzden alınmış. Kek yapmak için değil ama kalorime dikkat etmek için abi o kadar da gramaj 0,01 falan bakmaz herhalde bir erkek diye düşünüyorum. Ama bakalım ne çıkacak, hangisi doğru. Evet, 2 saat önce Sıla hakkında karar çıkıyor efendim. 11 şüpheli hakkında karar çıkıyor daha doğrusu. Adliyeye sevk ediliyor 16'sı birden. Serbest bırakılanlar söylediğim isimler: Mehmet Fatih Aksoy, Hazal Eylem İpek Şafak, Burak Çelik. Diğerleri adliyeye sevk ediliyor. Bu arada kim serbest bırakıldı? Sıla bırakıldı değil efendim. En son baktığımda bakın: Ateş İnce, Aybüke Albere, İrem Haznedar, Sıla Gençoğlu, Gökhan Şafak, Buğra Balkaya, Hilal Zeynep Edbe, Volkan Büyükanlı adli kontrol uygulanması talebiyle hakimliğe sevk edildi. Yani tamamen hadi bay karakoldan güle güle selametle olmadılar. Tutuklanmadılar da. Hakimliğe sevk edildiler. Yani oradan bir girelim konuya önce. Şimdi biz bu işin içinden nasıl çıkacağız? Bu ülkenin çalınan her kuruşu bizim cebimizden çalınmış idir. Yani senden benden çalınmış paralardır bu. Ben şöyle düşünüyorum. Yani her çalınan kuruş benim gariban vergimden, emekli maaşımdan otomatik kesilen vergiden, asgari ücretlinin vergisinden, bizim yiyemeyeceğimiz veya yemediğimiz her lokmadan alınmış bir kaşıktır. Bugün alamadığımız bonfileden, bugün içemediğimiz sütten, yani hepsinden. Yazık. Yazık diyorum efendim. Şimdi evet, 2 saat önceye bakıyoruz efendim. 4'ü tutuklanılıyor. Bir saniye. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor. Evet, adli kontrol, hakimlik adli kontrolle serbest bırakıldı. Sıla Gençoğlu adli kontrol şartıyla serbest. Doğru. En yeni durumu adli kontrolle serbest. Tutuklananlar da 4 kişi. Daha önce de serbest bırakılanlar oldu. Adli kontrol şartı olması ne demek? Uyuşturucu testlerinin sonuçları ne zaman gelir? Niye adli kontrol var? Niye kaçma ihtimaline karşı önlem alınıyor? Karar ne çıkacak? Bunlar çok enteresan. Adli kontrol nedir? Gidip imza atıyorsun haftada bir. Eğer testi sıkıntısız olsa adli kontrol şartı olur muydu? Enteresan. Yani adli kontrol ne demek? Mesela bir müddet cezanı çektikten sonra salı verilen insanlar da gider adli kontrole. Ne demek adli kontrol? Gidiyorsun imza atıyorsun. Ben buradayım, yurt dışına çıkmıyorum. Buradayım. Bir kötüsü ev hapsi, diğeri de zaten tutuklanma. Yani enteresan. Evet.
Sıla Gençoğlu'yla evet bırakılmış efendim. Adli kontrol şartıyla. Yani imza şartıyla serbest bırakılmış. Hayırlı olsun. Yani zaten bakın işin içinde yer temin etmek, satmak yoksa serbest bırakılıyorlar. Bunun bir gramı var bulundurmanın da. O gramajın altında bulunursa da serbest kalıyorlar. Belli bir gramajın üstünde işte hassas tartı şu bu filan bulunuyorsa serbest kalamıyorlar. Ve şimdi paylaşmak istediğim bir şey daha var. Yer temin etmek şöyle bir şey. Bakın buna çok dikkat edin. Yanınızda biri içer, evinizde biri içer. Yer temin etmekten siz de suçlusunuz. Özellikle yazlık mekanlarda ne içtiğini bilmezsin. Senin evine misafir gelir. Misafirin bir arkadaşı gelir. Bir sigara çıkarır. Allah esirgesin suçlusunuz. Aracınıza birini alırsınız. Şimdi jandarmanın özellikle yazlık yerlerde çevirmeleri var. Aracı da arayabiliyorlar. Hemen sıkıştırıverir arka koltuğa. Sizin aracınızda çıkar. Siz suçlusunuz. Şimdi kendi içen biri için konuşalım. Nasıl mangal partisinde insanlar etleri, içkileri alır, para toplar. Herkes 1000'er lira para koyar. Atıyorum 10 bin lira toplanır. 10 bin liralık yiyecek alınır. 5 kişi yer içer eğlenir ya da işte 6 kişi yer içer eğlenir. Maddeyi de genelde böyle kullanıyorlar. Mekanın sahibi, evin sahibi çünkü zaten hepsi sosyete veya sanatçı tayfasının o maddeyi temin ettikleri şahıslar aynı kişiler. Diyor ki sen benim eve diyor getir diyor fazla fazla parayı da veriyor hani mangal partisi gibi ondan sonra sen ortaya atıyorsun parayı hani veren kişiye ödeme yapıyorsun. Bu ne oluyor? Dolaylı yoldan dahi olsa satış oluyor. Hani ben etleri toptan alıyorum benim eve gelince 1000'er lira veriyorsunuz mangal yapıyoruz ya. Aynı şekilde uyuşturucuyu temin ediyor evin sahibi işte o ünlü sanatçı veya ünlü sosyetik. Gelenler de tabii o çok pahalı bir şey. Hani tutuyor da 10-15 bin dolar. Gelenler de 300-500 dolar atıyor. Kullanıyorlar ortak. Bunu yapmak da tabii ticaret. Sana ne? Kendiniz içmiyorsunuz. Kendiniz içmiyorsunuz. Ama evde biri içiyor. Yer temin ettiğin için suçlusun. İstediğin kadar kanın temiz çıksın. Yani bu işi kolaylaştırmak bile suç. Hadi gelin benim balkonda için suç. Kolaylaştırıyorsun kullanılmasını. İstediğin kadar içme. O yüzden siz olun ne olur. Yakın arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu çok iyi seçin. Benim en acıdığım ve üzüldüğüm ise gençlerimiz. Çünkü maddi durumda olmadığı için bunları alıştırıyorlar suça yöneltmek için. Maddi durum olmayınca en düşük kimyasallara, garip karışımlara falan düşüyorlar. Canlarından oluyorlar yani. Feci şeyler bunlar. Allah esirgesin. Hani sanatçı diyorsun, bunlar yaşını başını almış kocaman adamlar. Ama çoluk çocuk bizden sorulur yani. Tıpkı hayvancıklarımızın bizden sorulduğu gibi. Hassas olanlar izlemesin arkadaşlar. Blurledim yani. Ama bir kediye yapılan şu hareketi yapan insanın ben toplumda aramızda normal insan muamelesi görmesini istemiyorum. Tutuklandı ama o kadar belli ki akşama çıkacağı, o kadar belli ki maksimum 48 saat karakolda takılıp gezeceği. Çünkü onu orada tutuklayacak suç yok. İzleyin efendim. Hediye. Sinirliydim abi ya o yüzden ya. Pişman mısın? Pişmanım. Efendim Samsun burası. İlk adım ilçesi. Esnaf bir kediye bakıyor. Baştan izleyin. Yukarıdaki harekete bakın lütfen. Aşağıda tutuklandıktan sonraki halleri. Pişmanım derken bile yavşak. Neden tekme attın kediye? Sinirliydim abi ya o yüzden ya. Pişman mısın? Pişmanım. Gördünüz mü? Bu lanet adamı gördünüz mü?
Şimdi kimse bunu tutmayacak arkadaş. Tamam mı? En fazla 2 gün kalacak içeride. Çıkacak pişman. Pişman. Değişinden belli pişman olmadı. Zavallı bir hayvan önüne çıktı. Böğrüne vurdu, havaya fırlattı. Çocuğa da yapar, kadına da yapar. Kendinden zayıf herkese yapar. Psikopatlığın kitaptaki tanımı varsa psikolojide birebir örtüşüyor arkadaş. Bunlarla yaşamak istemiyorum ben ya. Ciddi söylüyorum. Ben hiçbir dostumun, sizlerin falan da bu insanlarla aynı metrobüste, aynı markette, sokakta, otobüste olmasını istemiyorum ya. Çoluğumuz çocuğumuz bunların yanına gitsin. İstemiyorum ya. Bunları lütfen tecrit edin ya. Diyarbakır'da efendim. Yok, Diyarbakır değil, başka bir yere götüreceğim şimdi size. Bu da çok enteresan bir şey, korkunç. Yani arkadaş, bir adam, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Kavgada eşinin burnunu ısırarak koparabilir mi ya? Burnu kopmuş kadının. Manisa'da. Karı koca kavgası çıkıyor evde. Manisa'da kadının burnunu kocası ısırarak kopartıyor. Bak şimdi göstereceğim. Hadi burun ısırarak koptu. Buraya kadar geldik. Onu da geçiyorum. Kadını kapıdan çıkartmıyor. Kadın o burnunu nasıl taktıracak? Burun yok diyorum yani, o derece. İtfaiye aşağıya geliyor. 2 veya 3. katta kadın. Şişme yatak kuruyor. Kadın yatağa balkondan atlayıp kurtuluyor. Ulan bu kocan. Kocan bu. Yani bir insan namusun diye içeriden kapıyı kilitleyip hayatını, canını, malını, her şeyini teslim ettiği insana nasıl bunu yapar ya? Bakın şimdi, yani gerçekten her yer tımarhane gibi. Bu haberleri o yüzden veriyorum. Kimseye sataşmayın, bulaşmayın. Gözünüzü seveyim ya. Manisa Turgutlu arkadaşlar. Şimdi görüntü geliyor. Yani kadın itfaiyeyle kurtarıldı. Adam teslim olmadığı için kapıyı da itfaiye kırıyor ve polis gözaltına alınıyor. Yani burun koparmak ne ısırıp ya? Sen nesin kardeş? İnsana ait bir davranış mı bu dediğimiz bizim yani? Isırarak burun koparmak ne? Şimdi bu normal kadına şiddetten sayılıp bu adam dışarı mı çıkacak tedavi olmadan? Ya hasta ya bir şey kullanıyor. Atlasa da bir şey olmayacak. Niye alkışlıyorsun? Bakın arkadaşlar, canavar. Bak balkonda, peşinde kadının hala. Peşinden balkona da çıkıyor. Kapıyı kilitlemiş. İtfaiye kırıp öyle giriyor. Polis müdahale ediyor. Niye alkışlıyorsun? Olacak iş değil ya. Yani vurma da değil bu. Başka bir şey bu. Isırıp koparmak ne? Zaten madde etkisi veya işte maddelerden bahsediyoruz ya. Ucuz böyle abuk subuk. Veya diyorlar işte adam hasta. Bu arada 2 kişi daha tutuklandı. Biliyorsunuz Levent Üzümcü yok, serbest bırakılmıştı, gözaltına alınıp. Levent Üzümcü ve Akut eski başkanı Nasuh Mahruki. Şimdi Nasuh Mahruki daha önce tutuklandı. Haluk Levent'le kıyasladığınızda ne kadar pürüpak kalıyor, öyle değil mi? Ne kadar pürüpak kalıyor yani. Adam kendi sahip olduğu paradan bile oldu. Hani bırak şeyi. Acayip arkadaşlar. Acayip. Yani inanılmaz haberler görüyorum. Yani bunları diyorum nasıl vereyim? Ama sonra da diyorum ki vereyim de insanlar artık şey yapsın ya. Kimseye sataşmasın. Kimsenin yanında durmasın.
Arkadaşını doğru düzgün tabii ki kim bilir daha önce neler yapmıştır Allah'ın canavarı. Alın buyurun. Şimdi de sizi İstanbul Pendik'e götürüyorum. Kadın fiyatları görünce cinnet geçiriyor İstanbul Pendik'te. Ve bakın pazar yerini ne hale koyuyor. Yani pazarda bile eskiden pazara gitmek bir zevkti değil mi? Taze taze alınır. Dalından kopmuş mallar gelir. İşte yersin içersin bilmem ne yaparsın bak. Cinnet geçirene kadının hali. Serpil. Abla. Çekiyorum. Serpil. Videoyu çekiyorum. Sen rahat ol. Altına mı yattın? Yatırdın mı? Yatırdın mı altına? Bu arkadaşın psikolojisi bozuk. Şimdi polisi de arayacağım. Sen gör, rahat ol. İkinci şikayetçi ben olacağım. Ara buradayım hadi ara. Gelsin. Ya git sen ara. Gelsin Hadi git Allah'ından bul ya. Lan gelsin de ya. Hadi git ya. Polis arasanız da ya. Arasana oğlum. Polis arasanız da şunu götürsün. Sen gitsene oğlum, ben muhatap olamam. Kadın. Ara polisi. Geç. Arasana polisi. Polisi Vallahi ara. istiyorum. Bekliyorum. Ben seninle muhatap olmak istemiyorum. Muhatabımız olmayalım lan. Muhatap olmak istemiyorum. Onu çekmeyin. Bu da işte pazarda cinnet geçiren kadın. İnanmayacaksınız ama ben bütün bu olayların niye olduğunu düşünüyorum biliyor musunuz? Parasızlıkta. İnsanlar artık yani cinnet, kafayı yemek, çıldırmak neye bağlıdır? Kaybedecek şeyin olmadığı zaman tetiklenen şeyler, duygular bunlar. Ümitsizlik, geleceğe karşı ne olursa olsun ulan artık beni içeri mi alıyorlar? Akıl hastanesine mi kapatıyorlar? Umurumda değil dediğin an başına gelen işler bunlar. Evet, domateslere yazık bu arada. Hakikaten millet para bulup yiyemiyor. Bu arada benim de çekmek istediğim bir video var. Midyeci Ahmet çekmiş. Bence etkileşim kasıyor. Onu bir söylemek gerekir. Midyeci Ahmet çok ünlüdür İstanbul'da. İşte bir sürü de şubesi var. Evlenmek istiyormuş, burcuna kadar vermiş. Midyeci Ahmet, o seçtiğin burçlarla evlenirsen yandın. Bir, çok dominant kadınlardır çünkü. İkincisi, bu yaşa kadar evlenmemiş erkeğe kim ne yapsın? Vardır senin bir sıkıntın. Üçüncüsü, zeki adamsın. Şey kasıyorsun burada. Takipçi kasıyorsun. Tamam peki kas, biliyorsunuz. Midyeci Ahmet'in dükkanıyla ilgili bir şaibeler falan da çıkmış diyeceğim bir şeyler. Midyeci Ahmet'le evlenmek isteyenler DM'den not bekliyor arkadaş. Efendim merhabalar. Farklı bir konu için sizinle beraberiz yine. Ben uzun zaman önce boşandım. Hepiniz bilirsiniz. Çoğunuz biliyordur. Hepiniz bilmeseniz de. Ve artık evlenmek istiyorum. Yani uygulamalarda, klaplarda karı kız peşinde koşabilecek bir insan da değilim. Ve düzen insanıyım aslında. Ve artık evlenmek istiyorum. Buradan da duyurmak istedim. Varsa taliplerim buradan yazabilirler. Gülüyorum ama çok ciddiyim çünkü enteresan bir durum olduğu için gülüyorum. Ben evlenmek istiyorum. Tercihim de akrep burçları, koç burçları, yay burçları ve terazi burçları. Karakter olarak birbirimize uyum sağlayabiliyoruz. Düşünenler yazabilir buradan. Evlenmek istiyorum. Son derece normal bir şey. Evlenirken en doğal şekilde, en güzel şekilde evleneceğiz. Yani bende katı kurallar yok. Sözleşme falan yok. Bunları neden söylüyorum? Hani beni rahatsız eden konular olduğu için. Ben Yani diyor ki paramı da yersiniz gelin. Sözleşme yapmayacağım, evlilik sözleşmesi diyor. Ha bak şimdi bak, bu saçma çağrı bana mantıklı gelmeye bak. Ahmetciğim, ikizler burcu uyar mı? Yükselenim terazi bak. Bir de sözleşme yok derken sen iflas ettin mi, para duruyor. Bir onu konuşalım. normal, düzgün, temiz bir insanla evlenmek isteyen bir insanla evlenmek istiyorum. Çocuklarım olsun, düzenim olsun istiyorum. Yaşım çok genç, 46 yaşındayım. Bir düzenim olsun, aile hayatım olsun. İşimde gücümde bir insanım. Karı kız peşinde koşamıyorum. Bu yola başvurdum. Kendi sayfam. Sizi de seviyorum. Belki bir şeyler olabilir diye. Düşünenler yazsın. O haritadaki en mantıklı burç terazi, evet, uyumlu olduğu için. Fakat burada karı kız lafını kullanan bir adamın alemleri bilmemesi ve karı kız peşinde koşmaması mümkün değildir. Bu kadar kibar konuşup evlenmek istiyorum, işinde gücünde bir adamım. Karı kız peşinde koşamıyorum dediğin an bittin Ahmet zaten yani. Hani karı kız mı denir bizim cinse yani? Ben başka bir şey diyeyim mi size herif?
işte diyeceğim bir şey de olmayacak. Peşinde koşamıyoruz diye bahsedersem bu karı ne biçim konuşuyormuş, bu kadın ne biçim konuşuyormuş demeyeceğim. Bak karı senin lafın. Karı kız ne demek? Bize sen niye karı kız diyorsun? Hem de 2 kere dedi. Karı kız peşinde. Bak bu tabire böyle sokak jargonuna karı kız hoppala falan işlerine hakim bir adamın karı kız peşinde koşmaması mümkün değil. Takipçi kasıyor burada tabii. Kadınlar da DM'den yürüyecek. Al beni Ahmet. Al varacağım sana Ahmet. Seninim Ahmet falan olacak. Karı kız ne? Hayırdır? Evleneceğin karı mı kız mı peki? Erkekle evlenmeyeceksin değil mi? Kadın veya kızla evleneceksin. Niye karı kız peşinde koşmak diyorsun bu işe? Ya ne yapacaklar? Sana baş mı vuracaklar? Al beni al. Al beni al diye sıraya mı girecekler yani? Ne özelliğin var senin? Bak burada Volkan diyor ki ben diyor midye dolma çok severim ama kadın değilim diyor. Volkan kadın olsan midye dolmaya gidecek miydin? Sen kadın olsan kim bilir bu yaşa kadar nelere giderdin. Ayrıca 46 yaşı daha çok gencim diyen bir adam da enteresan yani. Abicim sen yokuşun inişine başlayalı. Bir 10 sene olmuş temiz. Şimdi 46 yaşında bir kadına, şimdi biliyorsun benim yeniden aşk olsun projem vardı. Hiçbir erkek tercih etmezken bırak 50 üstünü. Kadınlar ne kadar bakımlı ve güzel olursa olsun erkeklerin bir kompleksi var. Parası ve imkanı olan erkekler mümkün değil tercih etmiyor. Hep 20 yaş küçük istiyorlar. İstatistiklerde varlıklı erkeklerin ikinci evliliklerindeki yaş farkı ortalama 20. İlk evliliklerinde 3 olan yaş farkı, ortalama 3 olan varlıklı erkeklerde ikinci evlilikte 20. Dünya çapında isterseniz kanıtlarım. Şimdi bu adam karı kız falan havalarına girdiğine göre belli ki yani bu işlerden çok iyi anlıyor. Boş kalacağını da hiç sanmıyorum. Daha da çok gençmiş, yersen, saçı başı ağarmış Ahmet. Ama özgüven patlamış gidiyor. Keşke yeniden aşk olsana gelseydin ya, var bizde. Ama Ahmet gibi bir tip gelince bak şöyle yapar. Bu yaşlı, bu tombul, bu erkekler o kadar ukala oldu ki ülkemizde. Bir çantaya, bir içkiye, bir ayakkabıya, ki şanslıysa bir ayakkabı ve çanta diyorum. Giden o kadar fazla 20-25 yaş arası kadın oldu ki, türedi ki kadıncık, çocuk kadınlar. Lükse düşkün kadınlar, kolay hayatı seçen kadınlar, maalesef erkeklerde böyle oldu bakayım. Karı kızlar böyle şeylerden hoşlanmaz. Kaliten neyse onu yaşarsın. O karı kız dediklerinin 3 gram kalitesi varsa şu ilana başvurmaz. Kaliteli adam kadınları, yani karşı cinsle tanışamıyorum, çok çalışıyorum diyeceğine karı kız işleri falan demez. Yani erkek arkadaşlarına kahvede sohbet ediyorsan belki dersin. Ama utanmadan bu kadar kadının izlediği bir platformda karı kız. Hoşt. Akıllı olun. Neyse, kendiniz gibi akıllı insanlarla tanışmak için şimdi kendi reklamıma geçiyorum. 20-23 pazartesi. Perşembeye kadar Alaçatı'da 4 günlük şahane bir kampımız var. Fiyat çok uygun. Geçen senenin fiyatı. Tek başınıza gelin. Yalnızlık ve mutluluk kampı çünkü bu. Ama hiç yalnız kalmıyorsunuz. 7-24 ben oradayım zaten 4 gün boyunca. Hemen bu sayfamın başında numaram var. Oraya yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan falan bulup yazabilirsiniz. Çok da iyi olur. Şimdi bu bir. İkincisi, Ayon Kulübü söylüyorum. Kullanan çok iyi kullanıyor. Müthiş bir aile olduk. Dün Kızılderililerin felsefesini ve neden dünyada halen önemli olduğunu bu felsefenin konuştuk. Bence yine o telefon numarasına yazabilirsiniz veya burayı doldurabilirsiniz. Bir şey öğrenmeden uyumamak ve kendimizin en iyi versiyonu olmak. Etrafımızda sıkıştığımız insanlardan, muhabbetinden sıkıldığımız insanlardan kurtulup kendimiz gibi düşünen insanlarla saatlerce sohbet edip kafamızı, beynimizi doldurmak. Sıkıldığında çık. Bir ayın 30 günü her gece Zoom toplantısı var. Büyük şehirlerde yakın olsa gidersiniz. İzmir, Ankara, İstanbul. Fiziksel de görüşülüyor. Oralarda da küçük küçük topluluklar var. Kamplarımız da oluyor.
Şuraya ayon sonsuzluk demek, ömür demek, döngü demek, zaman demek. Güzel bir anlamı var. Bitmeyen dostlukları çağrıştırsın diye koyduğum bir isim. Çok da başarılı efendim. Hepinizi bekliyorum. Ayda 1000 lira ama yıllık peşin. Çünkü mesela bazı eğitimler, bazı işte kitap kulübü, felsefe kulübü bilmem ne falan uzun sürüyor. Her ay 1000 lirada fatura kesersen faturadaki kağıda yazık yani. Hani anladınız mı? Öyle bir muhasebeci yok dünyada. Zaten herhangi bir kulüpte de aylık yoktur. Ama hayatınızda kendinize yapabileceğiniz en iyi yatırım olduğunu söyleyebilirim. Faydalananlar bilir. Şimdi hoşça kalın. Bakalım yarına kimler tutuklanacak, kimler serbest bırakılacak, ne olacak, ne bitecek. Ama dediğim gibi uyuşturucu dalgasında 3 tutuklu var. Ve gözaltına alınan isimlerden biri de Oğuzhan Uğur. O da işte Ahbap Derneği ve yurt dışından gelen o toplu parayla ilgili. Yarın bize ne gösterir? Allah'ım güzel şeyler göster. Ben güzel şeyleri de haber yapıyorum biliyorsunuz. Kötü dünya sendromuna kapılmayalım diye. İnsan bir kere kötü dünya sendromuna düştü mü evden çıkamıyor çünkü. Siz kapılmayın. Güzel insanlar da var. Gelin bak burada göreceksiniz. Kocaman öpüyorum. Sevgi ve saygımla kalın. Bir beğenin, bir abone olun, bir şey yapın da. Ben de o gazla çalışan biri olduğum için daha sık şu yayına gireyim, böyle bir coşayım, neşeleneyim. Gerçi öyle haberlerimiz de pek yok ama yaparız. Hoşça kalın.